الذي خلق الإنسان في أحسن تقويم. أشهد أن لا إله إلا الله الوحيد الحكيم، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقد قال الله تعالى في كتابه الكريم وأسد القاعد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر. الآية. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صلى 40 في محمد وتكبير وتجيب براعة من النار ومن النفاق. أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صدق الله العظيم وصدق رسول الكريم، ونحن على ذلك من الشيء والسلام. الحمد لله رب العالمين. Segala puji hanya milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila Allah Subhanahu wa Ta'ala Al-Khaliq, Al-Wali, Al-Razi, bila Allah Subhanahu wa Ta'ala yang Maha berkehendak atas segala sesuatu, dan alhamdulillah saat ini, detik ini Allah Subhanahu wa Ta'ala berkehendak atas diri kita ada dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa yuridu khair faqru fiddin. Apabila Allah menghendaki kebaikan kepada seorang hamba, maka dia akan diberikan kepahaman agama. Maknanya dia akan diberikan kemudahan untuk mentaati perintah-perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan bersyukur karena kita hari ini, detik ini diberikan kemudahan, ada dalam rangkaian kebaikan satu kebaikan yang lain. Ini merupakan kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat dan salam kepada Rasulullah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarganya, para sahabat. Dan tentunya kita berharap selaku umatnya diberikan kekuatan istiqomah dan menghidupkan sunnah, berpegang teguh kepada sunnah, sehingga kelak nanti di yaumil akhir dalam berjaya kita akan diberikan syafaat oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin jemaah sekalian, rahimakumullah, dalam kesempatan yang mulia ini mari kita sama-sama niatkan, adamkan dalam hati kita untuk bagaimana berusaha untuk meningkatkan daripada kualitas keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagaimana hari-hari semakin hubungan baik dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala menjauhi daripada larangan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan hari-hari semakin ada kecintaan kepada sunnah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin sidang Jumat rahimakumullah, masjid adalah rumah Allah, Baitullah, Baitur Rahmah, tempat diturunkan rahmat pertama kali dalam dunia di masjid. Dan hadirin sidang Jumat rahimakumullah, masuk surganya seorang hamba ini karena rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan Nabi besar kita Muhammad ini masuk dalam surga karena rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan alangkah bahagianya, bersyukurnya ketika seorang hamba dimudahkan ada hubungan yang baik dengan masjid, karena hari-hari akan bersinggungan dengan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, berhubungan dengan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. 5 waktu berbalik ke masjid hari yang mulia ini jadi salah satu tolak ukur atas keimanan seseorang. Allah Subhanahu wa Ta'ala surat Al-Baqarah ayat 18, A'udzu billahi minasyaitonir rajim, innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir. Sesungguhnya yang memakmurkan masjid Allah adalah orang yang beriman kepada Allah dan hari akhir. Ini pengakuan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala yang menciptakan kita. Bahkan nanti di yaumil akhir Allah Subhanahu wa Ta'ala yang Maha mengetahui
Ini berfirman kepada malaikatnya, jiran-jiran di mana tetangga-tetanggaku? Maka malaikat bertanya, ya Allah, siapa tetangga-tetangga? Maka Allah berfirman, tetangga-tetanggaku adalah orang-orang yang senantiasa memakmurkan masjid-masjid Allah, menjadi tetangganya Allah nanti di yaumil akhir. Bahkan Nabi Muhammad SAW memberikan juga nasihatnya, jika kita menyaksikan seorang berawali ke masjid, maka bersaksilah sesungguhnya adalah seorang yang mukmin, seorang yang beriman. Ini pengakuan keimanan daripada baginda Rasulullah SAW. Bahkan salah satu golongan dari 7 golongan yang akan mendapatkan naungan dan di yaumil akhir adalah laki-laki yang hatinya senantiasa terpaut dengan masjid. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, bahkan seorang Sumama sebelum menjadi sahabat, dia adalah seorang kafir tulen. Dalam satu peperangan ditawan oleh pasukan muslim, kemudian diikat di tiang masjid hari. Bahkan dia menawarkan untuk menukarkan dirinya dengan seluruh hartanya yang dia miliki supaya dia dibebaskan. Tapi hadirin yang mulia, beliau tidak dibebaskan, malah diikat di tiang Masjid Nabawi selama beliau dalam masjid melihat bagaimana akhlak sahabat, amal sahabat, akhlak bagi Nabi Muhammad SAW dan sahabat radhiyallahu anhum ajma'in. Maka dalam waktu yang tidak lama hadirin, cukup dengan 3 hari, maka semua yang ternyata kafir tulen ketika akan dibebaskan, maka dia pun bersyahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad, masuk dalam agamanya Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala lembutkan hatinya sehingga Islam masuk ke dalam hatinya. Inilah hadirin yang mulia, masjid Allah bisa melembutkan hati seseorang. Bahkan Bani Saqif ketika masuk Islam, awal mereka tidak mau amal, tidak mau sholat, tidak mau zakat dan lain sebagainya. Maka Nabi pun perintahkan untuk mereka tinggal di masjid, beriktikaf di masjid. Maka dalam waktu yang tidak lama, maka amal yang dilakukan Nabi dan sahabat biasanya kepada mereka, sehingga mereka pun mendapat hidayah, sehingga mereka mau amalkan agama Islam secara tanpa. Ini hadir yang oleh Allah Subhanahu wa taala. Hari ini, masya Allah, 1 juta lebih masjid di Indonesia. Ini merupakan anak cabang daripada masjid bagi Nabi Muhammad SAW, Masjid Nabawi. Yang kata ulama dulu Masjid Nabawi ada 4 amal yang sehingga dari 4 amal ini memanjatkan nur cahaya hidayah ke seluruh alam. Yang pertama ada dakwah ilallah. Ada orang yang senantiasa dakwahkan kebesaran Allah, ajak manusia taat kepada Allah. Yang kedua ada ta'lim wa ta'allum, belajar mengajar. Ada yang membaca Al-Quran, mendengarkan hadis Nabi, firman Allah Subhanahu hari-hari di Masjid Nabawi. Ketiga, zikir wal ibadah. Amal yang ketiga dibuat di Masjid Nabawi, hari-hari di Masjid Nabawi tidak pernah sepi dari orang yang tilawah Al-Quran, berzikir kepada Allah, salat-salat sunnah ditegakkan. Yang keempat adalah khidmat, melayani umat. Maka hadirin kepada Allah Subhanahu, bagaimana hari ini kita buat usaha, buat pikir bagaimana masjid-masjid yang ada di Indonesia ini bisa hidup amal masjid sebagaimana amal masjid Nabawi. Dan kita punya pikir juga usaha bagaimana amal-amal kebaikan yang ada di masjid kita tularkan, kita salurkan ke masjid, rumah-rumah daripada orang Islam, sehingga rumah-rumah Islam ini hari mulia ada daripada amal-amal agama. Amal-amal sunnah masuk dalam rumah kita, tilawah Quran masuk ke dalam rumah kita, halal tazwid ada di rumah kita, mendengarkan nasihat-nasihat Nabi SAW, hadis-hadis Nabi SAW, firman-firman Allah Subhanahu wa taala. Hari-hari ada mudzakarah agama, pentingnya sunnah, bagaimana aktivitas kehidupan kita 24 jam ada sunnah Nabi SAW, sunnah sirah, sunnah sarirah ada dalam kehidupan kita. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Bahkan ulama pun memberikan tamsil, perumpamaan
Bagaimana masjid ini ibaratkan sebagaimana kapal Nabi Nuh alaihissalam. Jadi ketika banjir di zaman Nabi Nuh alaihissalam, yang selamat hanyalah kaum Nabi Nuh yang masuk ke dalam kapal Nabi Nuh alaihissalam. Yang tidak menaiki kapal walaupun dia keluarganya, maka celaka. Begitu pun hari yang mulia, hari ini bagaimana kita ajak umat dan ajak orang Islam untuk datang memakmurkan masjid-masjid Allah, untuk datang menghidupkan amal-amal masjid, sehingga umat akan selamat daripada banjir fitnah di akhir zaman. Hari ini dari yang mulia, fitnah akhir zaman di mana-mana. Masjidlah yang akan menyelamatkan kita di akhir zaman. Amal masjidlah yang akan menyelamatkan kita dari fitnah akhir zaman. Amal sunnahlah yang akan menyelamatkan diri kita dari fitnah akhir zaman. Hendaklah menjadi sebuah keyakinan bahwa hanya dengan ketaatan kepada Allah di akhir zaman, ikut cara baginda Rasulullah SAW, pasti dan pasti kebahagiaan, kemuliaan, kesuksesan, kejayaan akan Allah berikan kepada kita di kehidupan dunia yang sementara hingga di kehidupan akhirat yang selama-lamanya. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim wa taqabbal minna wa minkum tilawatan innahu was-sami'ul 'alim. أقول قولي هذا أستغفر ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد وعلى أتباع سيدنا محمد وعلى أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وحمد معهم بأخير كرامك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء والأموات إنك السميع القريب مجيب الدعوات يا خالق حاجة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اهدنا الصراط المستقيم الصراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم اهدنا إلى الإيمان وزينا في قلوبنا وتبعنا في الكفر والفسوق والعصيان والذنب والشرك. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وينهى عن